Nag-go ka sa thank you na, Jed? Wala. Nagawa ko sa thank. Good or very good si Jed? Good. Good lang? Oo. Hindi, very good daw. Very good na ako. Very good or good? Good. Yeah! Say thank you again, Bidungan ka mo ni Manang mo. Ready? Start, go. Thank you, Papa. Thank you again. Again, be. Jed, start. Upod ka mo ni Manang. Ready, start. Thank you, Papa. Ikaw ya, Jed. Papa. Ano? Thank you, Papa. Imo ya, Jed. Atubang di sa ako na. Okay, Papa. Jed! Ano ang ba mo kay Papa mo? Thank you, Papa. Ano ang ba mo kay Papa mo? Atubang sa kay Mama. Ano yung bal mo? Thank you, Papa. Ano yung muah, chup-chup. Sige, be. Mama, chup-chup. Muah. Imo yung Manang ya. Thank you, Papa. Mua, chup-chup.